Johar ge Sing Bonga, aling Bijay Sing Bengra, Buruisai, Radho Ujala, Mayurbhanj, Odisha rajyo, Bharat disom ren ho hang kanaling. Ho disom ren ho hang mente ho huda reya, ho jati reya, ho dastu reya, ho parampara reya, ho somaj reya, ho poribar reya, bugin bugin kaji ko, rasa kaji ko, sibil kaji ko, gonongan kaji ko apuman kata kaji masala mente, ape soben ko ikir juban te ela daram sagun din. Tisin do 29/10/2021 masiha Sukrobar. Tisin nena video madhyam te abu ho somaj reya ba ho hayam reya rudhi ko kaji masaleya, rudhi ko reya ortho, ena do second part. Ho hayam reya rudhi ko reya second part. Nen second part madhyam te ho somaj re chi ho poribar ho hayam te bugin bugin kaji ko, susariya kaji ko, sagunan kaji ko, chi gonongan kaji ko, rudhi ko mena, en rudhi ko reya ortho ko ling kaji masaleya. Prothom redo hoba tana, sengel geñ leli tena. Sengel geñ leli tena, nen sobdo reya ortho do hoba tana, chi neya reya mane do hoba tana, rago geñ leli tena. Nen kaji do bishes kori abu ho man ko bitare rago te kupusuri te ko kajiye. Ena pore khator banoa. Nen kaji reya ortho do, chi nen kaji reya mane do hoba tana, hudiñ marang man sonman banoa. Ena lote juare tibu otana. Juare tibu otana, neya reya ortho, chi neya reya kaji do hoba tana, je duku re mena bu, ba duku bu atakareya. Ena lote jati ko tapeya chiminang. Jati ko tapeya chiminang, nen rudhi reya ortho, chi nen sobdo reya ortho, neya reya mane do hoba tana, je ape man kowa ote hasa chiminang mena. Bishes kori nenkan kaji ko do abu andi apandi kore Hon era wa apa ren enga apu misibare kuma koko kuliya modo arake je ape mankoa jati de chimin, ortho akoa ot hasa chimin mena'a mente. Ena lote duking chauli meya. Duking chauli meya, neya sadharon miya maximum buda budi koko kajiya. Chi maximum ho somaj ren, ho poribar ren ho koko meneya je nen sobdo reya ortho chi neya reya mane do hoba tana, hoiran meyañ, chi harkat meyañ, chi horkot meyañ. To nen ortho re abu duking chauli meya kaji ko kajiya. Ena lote duiñ biyor meya. Duiñ biyor meya. Orthat nen sobdo re ortho chi neya re mane do hoba tana bhuañ bulo meya, chiñ chakad meya. To ena lote hale dale. Hale dale neya mien duku reya sobdo chi kharap sobdo. To nen sobdo reya ortho do hoba tana je duku. Duku chi hoirano, horkoto chi kosto. Ena lote ona miya kaji hoba tana dul sunum. Enkan nen kaji madhyo abu ho somaj re, ho poribar re, esu gon lali ko kajiya dul sunum. Dul sunum reya ortho do hoba tana gopolom chi hon golom. Neya do bishesh kori hon sitiya ko golom somoy re ko kajiya, kimba andiwa somoy re okon hon ko kako golom akanoa, to ako koa golom ruwa ako ko mente ko dul sunum ko kajiya ko. Ena lote ondo miyed kaji kajiya abu ho somaj re, chi ho poribar re ho man ko kajiya ko. Je rasi hatu. Rasi hatu re ortho do hoba tana ho sumed hatu, chi lali ho mena aku hatu, Nenekan hatu ke abu rasi hati ko meta. Ena lote onmi kaji kajiye ko niti dina jibon re cheter giya. Cheter giya neya re ortho do hoba tana je konjus giya mente bu meneya. Ena lote onmi esu kharap kaji kajiye ko, jota ki abu ho somaj re esu lali ko kaji tana. Ena do hoba tana lel meyañ chi nel meyañ. Nen sobdo reya ortho chi nen sobdo reya mane do hoba tana chi kharap meyañ. To nen ortho reko meneya. Ena lote onmi kaji kajiye ko sendra meyañ. Ena neneka ge aya ortho hairan meyañ, chi horkot meyañ, neneka kajiye ko. Ena lote onmi kaji abu ho somaj re mena, ho poribar re haga misi ko meneya je khonja kanba. Khonja kanba reya ortho je miyed era goen pore onmi era andi lore en second era andin pore je ayara era leka second era do kaji kai meya. Orthat second era kaji re nije kowa taina. To nen sense ba nen ortho reko meneya khonja kanba. Khonja kanba jilka je khonja tan kanba do ka strong wa, to enka ge second do andina, chi second do ho taen re, to nenekan poribesh re ba nenekan kaji ko abu khonja kanba mente ko meneya. Gonongan kaji ko, je ho somaj re gonongan gonongan kaji ko rudhi ko mena. Okon ortho ko abu sadharon ho ko, sitiya hon ko, je seped ko abu kabu adana. To nen kaji ko to abu buri ho ko, chi bura ho ko, abu somaj re boyojestho ho ko, manki ho ko, chi munda ho ko, naiki ho ko ko meneya. To abu man ko neya ko eto reya dorkar mena, to bhobishyot re abu man ko bu eto kere, abu modhyo ando abu poroborti pidhi ko bu eto ko. To nenekan kaji ko kaji din tain tana, joy ho, johar ge bitiyang, sagun din, bugen re bu tain ka, ras re bu tain ka, sibil sibil jar kate ho man ko amane ko bitirinya ka, abu ho ho bitare rag hingsa badi khusru alka bu jogoy ka, bu ena ko bage ka bitiyen.